Yo creo que vamos a darle la madre a esa pillaca. ¡No, no, no! ¡Ey! ¡No! Ah. Deja de estar haciendo eso, chiquito. ¡Pero que no la jodas, coño! ¡Ahí está hace rato! Vas a romper eso, chamaco. Ay, te voy a poner en la... Te voy a poner... Ahí está hace rato la piñata. Está allá. ¡No! ¡Eh! Vas a romper. Yo la aplaudí 3 veces, mira. Te voy a aplaudir, pero en los cachetes si sigues, algo que lo rompas. Ahí salía a decirte, ahí está. ¿Qué me estás diciendo? Ahí está la... cada gato, Eva, neta, como que... Te voy a meter un asilo. Estás loco. Si sigue con eso. Toma esa. Que te voy a meter, son 2 bofetadas. Ahí está la escoba, dale. ¿Por qué me das la escoba? Para que te pongas a barrer. Dale. Ponte a barrer. ¿Qué? Uy, yo no pedí nacer, jefa. No pediste nacer. ¿Por qué me pones a barrer eso? ¿Me vas a decir que porque eres mi mamá? Yo no pedí nacer. Eres mi hijo. No me culpa que mi papá y tú tenga calentura. Y que no haya usado protección. ¿Sí sabías que la protección existe? Claro que sí, existe. También. Que sin gorrito una fiesta. Pero yo quería un hijo. No, así como me salió, pero quería yo un hijo. ¿Cómo que como te salió? Yo te salí muy bonito. Sí, precioso. No, oye, vas a romper eso, ¿qué chiquito? ¿Qué se mueve, neta? Está todo fríamente calculado. No tiene nada de malo. Mira, si te molesta cada gato que yo juego tus tazas, o que yo se rompe una taza, tú chinga. Se rompe mi taza, te rompo la madre, me dice. Te rompes una taza, me das 12. Yo te había dicho a ti que yo no quería nacer. Y no se vale ir a recoger las tazas allá, los vasos que rompas. Cuando te pido 12, ahí vas a escarbar los del cementerio para traerlos. Porque luego tú me pones a lavarlos, tengo que esconderlo. No. Ahí te la escoba, déjate de hacer tonto. Yo no te pedí nacer. Déjate de estar diciendo. Ah, me dices, tú me debes la vida. Ah, ¿cuánto va a ser? Ahí te lo pago. Me debes la vida, así que dale. Tuviera dinero, te lo pago y me voy. ¿Qué poco? Entonces sí tiene precio tu vida, chiquito. Ya no te aguanto. Sigue con tu... Te voy a meter un asilo. Te voy a meter, pero 2 bofetadas. Deja de estar tirando. Eso, chamaco. Vas a romperlo, Robert. Y si lo rompes, te voy a romper por la cabeza con el palo de la escoba. De veras que tú, señor, ya no aguanto. Te va a subir la presión si sigues discutiendo con tu... Yo ya no te aguanto. No haces nada. Velo cómo está todo este tiradero. Dale. Ponte a barrer, limpiar. ¿Por qué tú dejas a la canera acá? No, ponte a limpar. No tiene nada de malo. Deja de estar chingando mis piñatas. ¡Güey, Vianel! ¿Qué te pasa? Caballos, compórtate. Ya estuvo bueno. Ya puedes hacer tus piñatas, jefa. Ya estás medio delirando. Toma la escoba y lárgate. ¿Qué? ¿Qué? Dale. ¿Ya ves? ¡Ainas! ¡Ainas! ¡Casi se rompe! ¡Casi se rompe! ¿Para qué me tiras eso? ¿Ya lo viste? No más que lo rompa, no se rompe. Es que tú me estás tirando eso. No de veras. Más que lo rompa, que no te chiquito. ¿Qué voy a barrer? Aquí vas a barrer. Ni siquiera sabes cómo se agarra la escoba, ya lo viste. Pero es que mira, allá abajo. Tienes que... No sabes cómo se agarra la escoba, chamaco. ¿Cómo se agarra? Estás pasado. Esa escoba no se agarra así. Puedes ocasionar un accidente, algo, chiquito, de veras. A mí no me... Yo no te pedí que yo me traigas a la vida. No. Ponte a barrer lo que debes de hacer. Deja de estarme reprochando tus terquedades, nada más, chiquito. Aquí va. Segunda vez, chamaco. La próxima, mira. La próxima vas a ver cómo te voy a poner. ¿Te duele tanto la taza? Sí. ¿Te duele más la taza que mi vida? Sí, me duele porque es mi taza. ¿Por qué? Compórtate conmigo, señora.